guys, good morning. So 1 p.m. guys, no? Update na guys, 2 p.m. 7:50. Ato 506. Ligas lang guys, so 5 p.m. 4:09. Ang ato guys, 9:52. So 9 p.m. 009. Wala ta diri. So 9 p.m. wala ta. So update na ta guys sa 12:06. Alam. Atong missing karon 1 8 guide 5 6 7. Yes. Ano man? Bibi. 6 7 1 6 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
So pagkakapalo kapalo guys, please follow naman po guys. I-like nyo guys ang video. I-share nyo sa amin guys. Okay guys. Guys, thank you.